kato Sayyidatuna Aisyah. Aisyah tahu dari Rasulullah. Keduo, musik-musikan. Ini, man dak kate musik, dak ado jadi ngantenken. Idak jadi, guntingken. Selo duo selo, masih nak bemusik tulah. Apo dio untungnyo? Nah, make hadro, boleh pahalo. Bukannyo murah, musik-musik kan tu mahal. 2-3 juta sampe 5 juta. Lemak belikan ayam. Lemak dibelikan ayam, lemak dibelikan daging, dilemaki makannyo. Ini organ sebesak-besaknyo entak makan telok bagi empat. Daging tu sekilo belah 15, besak jugo. Ini belah 35, leket selo gigi. Nyoget lanang betino no dengan banggonyo. Oh, laki nyoget, bini nyoget, anak nonton. Oh, ji anak, mako pendekan tali tu, oh, laki bini ni. Bukan murah inek tu. Yang warno pink tu 125. Uji kabal. Ganja selinting 75. Hah? Alah, kelemak, ya. Lagi narik me tu, cabut malaikat, mati dah. Ditahlilke, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tahlilke, yang mati nginek itu. Ditahlilke. Diyasini. Uji malaikat kuburan, nak yasin kau, yasin ini ngelantak kau empat. Jangan keladas, ah. Uji malaikat, kami takut ngan yasin.